résurrection. Quand tout près d'un mourant s'endorme dans l'erreur et que survient la mort, qui d'un doigt froid le touche, un silence aussitôt se fait et sur la couche se penchent les parents effarés de terreur. Tout se taisait ainsi. Sur la campagne austère, on sentait qu'autrefois la vie avait passé, mais rien ne soulevait son sein vide et glacé, et les germes dormaient emprisonnés sous terre. Alors, comme à la lèvre une amère liqueur, en face du ciel gris, des champs trempés de boue, et des bois effleurés que la bise secoue, un regret douloureux monta jusqu'à mon cœur. Dans la rosée, à l'aube, adieu les longues courses, avec une amoureuse, alors que les oiseaux chantent au bord des nids, et que sous les roseaux, par un babil charmant s'étrahissent les sources. Plus de soleil brillant l'horizon vermeil, ainsi que des captifs qui reprennent leurs chaînes, les nymphes, à l'étroit dans l'écorce des chênes, déjà depuis longtemps ont repris leur sommeil.